Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 22 tarík Julai 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Saudi Arabiyat asé dé Rohingya ókkol cámil, fura duniyair Rohingya ókkol Saudi Arabiyar bacá sáhebolla duar aras. Mongdot kúille hái skul ókkol. Malaysiar mazé Bormar manúic nizor jan nize diyé 11 zon lóti. Bormare tobá goríbolla kucíc gorédde Sinar torikare zahér gorí diyé Amerikaye. Rohingya ókkolore betor bari nodibálla aros goijjé Amnesty Internationale. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. Fura duniyair mazé zedún Rohingya ókkol asé, dilor sáte ekkán aros gorá zadde ki Saudi Arabiyat diyan sáf sutura Haram Corifor hédmotgar ar Saudi Arabiyar bacá Cáh Salman bin Abdul Aziz Al Saudor sehet ekkána gorí nasas óiye, íbar sehetor joldi cifa faibálla ar umor daras óibolla bekkúne dua goríba buli acá gorá zar. Gelle 20 taríkottí lóti daktorhánat elacot asé. Allaye bacá sáhebore joldi cifa douk ar besahara mozlumor duare Allah taalaye joldi kobul gorouk. Amin. Fura Borma hísafe uñsol tokkar biddiyahána ókkol e mac Julair 21 taríkor din kúille dé hísafe gelle hailla Mongdor Athaka T edde Athaka Ni biddiyahána ókkol kúli diyé. Biddiyahána ókkol kúille dé iín sehetor hókum ozin to torika loi kúille, zere ekzon loi ekzon duúre tákar kovidor niyom ozin kúla giyé. Foróinna fuain ókkolor mazé forók rakíbolla biddiyahánat gólibar age lóti 3 mitar duúre duúre lain dóra foré, ei torika loi biddiyahána ókkol kúla giyé. Malaysiar mazé kovidor halotor zoriya ham ókkol bon ói giyé goi, karhána ókkol bori féla foijjé dé ei surotot asé dé etolla hána finar halot dinottí dine tonkis ói aijjó lóti nizor jan nize hótom goijjé dé 11 zon óiye. Ziín bekkún Bormattí ham goittó giyé dé. Nizoré nize hótom goijjé dé ere kanuni ham goittó giyé dé ar bekanuni ham goittó giyé dé ítara cámil asé buli Bormar somaji modotor dái Malaysiar hotá mozin hóbor niyalaiyé. Hamottí hát dúi féla foijjé dé surotot gór keraiya óite háite loite dukkót fori giyé goi ar pabondi ókkol dui decór mazé hotá hoi wapes matái nizat deri gorédde iínolla zu nodekí foran de félaiyé dé. Ére uottí Covid-19 baade oinno biyaramwala ókkol elac goitté bazi giyé goi dé etolla honó asrar nofai zu nodekí nizoré nize hótom gorí féille. Thailand edde Malaysiat foóñicce goi dé ítarare Bormat wapes loi aníbolla palimenot hángami boiyan tuillé zere vut loi mocuwara goríbolla vut loiyé dé ere hoñri giyé goi boiyan yián Cengháiye partittí tuillé mouka loi faida tulíbolla. Vutot militari edde Cengháiye parti ar nosóli hodún membare himayot goijjé, lekin NLD r membar ókkole himayot nógoré. Jeneral elekconor age awamor dil zitibar moksod loi boiyan yián tuli cara bisadde hoi uzan tonkitor cikar óiye. Bormare Sinaye horzo bicí ófan gorí Bormar ractri takot hárai félaibar zomanar noiya torika gorér buli Amerikat asé dé Amerikar embasir somaji safatti zahér gorí tonkid goijjé. Sinaye Bormar kuduroti maholore nac óde kheti bari, halka cór ham, kuduroti dhon kura, jongol bon forestri ham ókkolot arang golai di, horzo bicí ófan gorí Bormar ractri takot hári zagoi dé noiya zomanar torika ókkol gorér buli hoi Amerikar embasir somaji safat mazé leikké. Bormar babote Amerikar embasir toitta zimmadar George N Sibley-ye Doin Sinar doijjar mamlat Bormar uore hondilla asór ódde surki loi toskara ekkán gelle azanir dinor hazuinna zahér gorí uzu uzu Sinar ham ókkolor babote tonkid gorí diyé. Kovidor aba biyaramor woktot duniyar dec ókkole jeddojehed gorédde ere Sinaye dimokrasir dosturore mukalefot gorí oinno dec ókkolor ractiri takotor uore kodor nogorédde yián daháiye dé yián edde Hong Kongor abadi edde dimokrasi zehénore hoijjar sáte báñgedde yián Sinaye dhoóin Sina doijjar Asiyan dec ókkolor ractiri takotore háni foóñsaibar sámna gorá nozade endilla hárkot ókkolo gorát asé buli hoói leikké. Bormar babote Sinaye hozzó bicí ofan gorónor ractiri takot hári zagói dé noiya zabanar torika loi ham ókkol gorédde yián Amerikaye maincé zone zane fán tonkid gorí diyé. Kuduroti mahólore tobá gorédde dostur wosil niyom loi kiyal gorá nái dé kela bariza ókkol Kachin elakar bútore Sinaye gorér. Durusóde doijjar babote mutaliba goríbar bodol kuduroti dón kura edde jongol bonor ham ókkolot niyom loi kiyal gorá nái dé aram báñgi di hásilot hóraf guckuri feida ofano gorér. Kulor uorer dákor kuthá ókkol banaibár bodol horzo bicí ói niyom sámalare hábai di Bormar awam ókkolottú ibára Sinaye aró bicí faida gorí fare dé buniyadi emarotor monsubá ókkol edde hás tijaroti zun ókkol bandíbar amol gorér. Ziín mote mote gorér, deri óile aste aste góca di di guragara ókkol círa cítta gorí serai raké dé torikar duara ractiri takotore barbar hári zagói dé noiya zabanar torika buli Rengunot asé dé Amerikar toitta embasidar George N. Sibley-ye lekí Sinare uzu uzu tonkid goijjé. Malaysiat Bangladecótti bot loi foóñiccé goi dé Rohingya dhái uggúa bekanuni goillé hoi betor bari dibo hoi Malaysiaye faisala gorí baade hárkot yián jongoli dilla hárkot hoi Amnesty Internationale eteraz goijjé. Eprilot Rohingya 202 zon asé dé bot ekkán Malaysiar fosím edde uttoror soorot ozi baade ei dhaiyor bútotti hom az hom 20 zonore ziyól edde betor seza diya asé buli hoiyé. Langkawi jurumor adalote Rohingya morotor dhái uggúare 7 mac ziyól edde bet tin bar eddore hókum diyé hoi Malaysiar zubanot leikké dé Sinar Harian hóbori habosot gelle macot zahér goijjé. Mukaddima goijjé dé ere miyala edde gura fuain cámil 54 zonor mazé ítaraiyó cámil asé. Korona vairas fara aijjó asé dé woktot Malaysiat gólibo dé bot ókkol góilto noder ar fanir faraiyó borái diyé. Amerikar furan president Barack Obama Bormat gílde yá Rangoon Universityr holot hotá ekkán hoiyé dé asé, yían óiye dé, tuáñrattí ze izzotán asé, e izzotán Rohingyattí-yó asé. Mongdor uttore Miyazumfurur modarasat bout bosór fán muftir hásiyote zimma ada gorí Longdung Usol Takkar modarasato muhaddis saheb hísafe zimma ada goijjé dé Nengcongor Cekul Hadis Hazrat Maulana Janab Abu Ahmad saheb gelle hailla Allar hókum mani intekal formaiye, zibar janazare Balukhalit dofna goráiye. Cek sahabor mokfirotolla duwat yad rakíbar aros gorá zar ar honó kessú lenden tákile íba ziyót zamaire zanai dibálla hóbor zanaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.